Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Usuluka utai usul ira tumeka ira ilallahi marang Allah alladzi yusyiru kang isyarah ilaihi maring ladzi usul sapa ahlu hadhihi tariqati ahline iki tariqah ya huwa ya usul iku usuluka tumeka ira ilal ilmi maring ngawerwi bihi ing Allah ai ila musyahadati tegese maring ningali Gusti Allah bi aini basiratika kan peningal ati ira musyahadatan kelawan ningali tuni kakang nyugihake apa musyahadah ing sira anid dalili saking dalil wal burhani lan hujjah nyata wa yu'abbaru lan ken gawe tetembungan apa anzalikal ilmi mengkono-mengkono ilmu bil musyahadati lan musyahadah wa bi ilmil yakin lan kelawan takbir ilmil yakin wa bit tajalli wa bil faidi ar-rahmani wa ta'arrufil iyani wa dzauqil wujdani niku namung istilah mawon istilah ilmu anten sing bahasane ngangge ilmil yakin ngangge tajalli ngangge faid mangkene pinangge istilah-istilah niki maknane musyahadah bi airil basirah wa ahlu syuhudi utawi ahline ningali Allah iku mutafawituna pira-pira wong kang beda-beda atau kacak-kacak faminhum mongko iku tetep saking ahlu syuhud man utawi wong yahsulu kang hasil lahu kedue man opo tajallil af'ali ngedenge pira-pira penggawean wa huwa utai tajalli iku awalut tajalliyat kawitane pira-pira ngedeng indahum mungguhe ahli syuhud fayafna mongko rusak apa fi'luhu penggaweane man lebur wa fi'lu ghairihi lan panggaweane liyane man fi fi'lillahi ing dalam penggaweane Allah taala. Fala yara mongko ora ningali sapa man fa'ilan ing wong kang agawi illa huwa angin Allah. Wa yakhruju lan metu sapa man fi hadhil halati ing dalam iki tingkah. Anit tadbiri saking rencana wal ikhtiyari lan ikhtiyar. Wa hadhi utaiki halah iku awwalu maratibil wusuli kawitane pira-pira derajate wusul wa minhum lan iku tetep saking ahli syuhud manute wong yaksulu kang hasil lahu kedue man apa tajallis sifati ngedengi pira-pira sifat payakifu mongko kandhek sapa man fi maqamil haibati dalam maqam wedi wal umsilan aring bima klan barang yusyahidu kang ningali ing ma apa kalbu atine man minal jalali nyatane sifat agung wal jamali lan sifat bagus wa hadi utaiki ki khalah iku rutbatun tsaniyatun derajat kang kaping pindho min rutabil wusuli kang tetep saking propro derajate wusul wa minhum lan iku tetep saking ahli syuhud man utahe wong yarka kang munggah sapa man ila maqamil fana maring maqam fana mustamilan hali mengku ala batinihi ing atase batine man apa anwarul yakini pira-pira cahayane yakin wal musyahadati lan cahayane musyahadah waya ghibu mongko ghaib sapa man fi syuhudi ing dalam seni oleh ningali man an wujudi saking wujude man wa hadza utawi iki yarqa ila maqamil fana iku dorbun werna minta jalid dzati saking ngedengi zat li khawasil muqarrabina kedue pira-pira wong khususe pira-pira kang padha parek marang Allah wa utai tajalli dzat li khawasil muqarrabin aidan
iku rutbatul wusuli derajate wusul wa fauqa hadalan iku tetep ing dalem sak ndukure tajallidzat rutbatun uta ana rutbatu haqqil yakini uta rutbah derajat haqqil yakin wa yakul lan ana iku min zalika tetep saking rutbah haqqil yakin fid dunya apa lamkhun sak keliraman wa utawi lamkhun iku sarayanu nuril musyahadah brentak atau lumakune nur musyahadah fi kulliyatil abdi ing dalem bangsa sakabehane kawula hatta tuhdha sehingga dibagai bi iklan nuril musyahadah apa ruhuhu roe abet wa qalbu lan atine abet wa nafasuhu lan nafsune abet hatta qala bau sehingga wadake abet wa huwa utawi iku min a'la wa huwa utai nurul musyahadah wa huwa utawi rutbati hakil yakin niku sing sae hakil yakin iku min a'la rutabil wusul tetep saking luhure luweh luhure pira-pira derajate wusul qala al musannaf fi awarifil ma'arif ing dalam kitab awarifil ma'arif wa idza tahaqqaqat mongko endal nalikane dadi nyata apa haqqa iku pira-pira hakikat ya lamu ngawruhi sapa abdu ma'a hadhil ahwali syarifati sarta iki pira-pira tingkah kang mulya ngawruhi annahu ing sak temene abet iku fi awalil manzili tetep ing dalam kawitane derajat fa ina mongko iku ana endi al wusulu ta bisa wusul hayhata aduh banget manazilu tariqil wusul ta pira-pira mangzilai derajat-derajate dalane wusul iku layang qoti ora bakal kepegot apa manazil abadal abadi ing dalam lawasi pira-pira alawas fi umril akhirat ing dalam umur akhirat al abadi kang bangsa salawasi fa kaifa mongko hale kepiye fil umril qasiri ing dalam umur kang pendek ad-dunyawi kang bangsa donya intah wis tutuk apa qala fi awarifil ma'arif wa illa nurid lan lamun orang ngarepake sapa ingsun bil wusul iklan wusul ma ing barang dikira kang den tutur apa ma wa te madukir iku al ilmul haqiqi ilmu kang bangsa hakikat billahi taala bidori kidzauki klan dalan ngicipi wal mujdani lan nemu bi an aradna klan yen to ngarepake sapa kita bi iklan wusul al wusula wusul al muta'arafa kang dikenal dikawruhi wa te wusul muta'araf iku wusuluz zawati tumekane pira-pira zat wal ajsam lan pira-pira jisim fala yasihu mongko rasa apa wusul fajalla mongko agung aili annahu Allah taala sapa sing jalla rabbuna pangeran ingsun ayat tasila ing yen to tetemu bihi kelawan rob apa syai'un au yattasila atau temu sapa rob huwa ya rob bisyai'in kelan suci-wiji la khisan ora ing dalem ketinggalane wa wa khisan iku zahirun pertelo wala maknanan ora ing dalem maknane id kaifa yattasilu krana kepiye bisa tetemu sapa mandat la sabia kang ora ana serupa iku maujud lau kudiman wala nadhira lan ora ana tonde iku maujud lau kudiman biman kelawan wong kelawan barang lahu kang iku tetep kudiman sabiun utai serupa wa nadhirun lan tonde wa syartul ittisali utai syarate ketemu iku al mudanatu parek-parekan fil wasfi ing dalam sifate la nisbata ora ana nisbat iku maujud baina kamilin alal itlaq wala naqisin lan ora kang kurang alal itlaq qurbuka utai parek ira minhu saking rob alladzi tusyiru kang isyarah ilaihi maring kurbuk ladzi kurbuk sapa ahli hadhi thariqah huwa ya kurbuk iku antakuna yen to ana sira iku musyahidan nekseni li kurbi maring pareke rob mingka maring sira kurban lan parek maknawian kang bangsa makna watastafidu mongko ngalap faedah sira bihadil musyahadati kan iki ningali syiddatal muraqabati ing bangete muraqabah fit ta'addubi ing dalam gawe tata krama bi adabil hadrati kelawan pira-pira tata krama ana ing dalam keharibaane Allah
wa illa nakul lan lamun orang ngucap ingsun zalika mengkono-kono antakuna musyahidan likurbi bal aratna balik ngarepake ingsun al qurba ing parek alladzi wa kang tela di kurba iku min sifatil ajsami tetep saking pira-pira sifate jisim famin aina mongko iku saking diantau ta sira wa wujudu qurbi lan wujude parek maring Allah kurban lan parek hisian kang bangsa zahir basa ketinggalan fahuwa mongko fahada mongko te kurban hisian iku layasihu ora sah apa hada atau kurban hisi iku layasihu ora sah apa hada. Bismillahirrahmanirrahim. Usuluka ilallah usuluka ilal ilmi bihi. Sejak awal kita sering mengucapkan kata-kata usul ning Gusti Allah. Yo goleki dalane bisa tumeka nang Allah. Niki maknane usul niku menurut ahli hadhihi thariqah niku berarti iso tetemu marang ngaweruhi Gusti Allah. Usul ilal ilmi bihi. Usul ngaweruhi Gusti Allah. Boten usul dalam arti secara fisik kita berdekatan dengan Allah, kita bersentuhan dengan zat Allah, tidak seperti itu. Tapi yang dimaksud dengan usul ini bahwa kita tahu Gusti Allah dengan mata hati kita, ay musyahadati bi aini basiratika atau bi aini basiratina. Dengan musyahadah yang tidak perlu tuhnika sing wis nyukupi niku tidak perlu ada dalil lagi, tidak perlu ada burhan, ada hujah-hujah yang nyata, tidak perlu. Kalau kita masih memerlukan dalil, memerlukan burhan, itu berarti kita belum usul. Kita belum usul, masih dalam tahapan proses untuk usul. Kita banding-bandingkan, kita bahas tentang dalil, kita kenali dalil-dalil keberadaan Allah, hujah-hujah keberadaan Allah. Tapi kalau sudah benar-benar usul, itu artinya kita sudah mengetahui Allah dengan mata hati kita, tanpa butuh dalil lagi, tanpa butuh hujah lagi. Nah, kita sekarang ini ada di posisi mana? Ya, dalam posisi proses menuju kepada usul. Tapi proses kita itu lambat, lemot, enggak cepat. Karena apa? Ya karena banyak virus-virus yang masuk dalam hati kita. Nah, coro laptop ini kan enten virus niku, sehingga kita ya enggak nyampe-nyampe, maka harus di napa menika jenenge, harus di-delete, harus dibersihkan dulu virus-virus itu. Nah, niki maknane usul niku ngaten. Dadi wong kapan wis usul Gusti Allah, iku berarti wis ningali Gusti Allah nganggo atine. Gusti Allah dilihat oleh hatinya orang itu. Jadi tidak oleh mata fisik, tidak bersentuhan, tidak berdekatan secara fisik, mboten. Dan ketika orang itu sudah melihat pada Allah dengan hatinya, sudah tidak lagi ada satu itu, sudah tidak butuh lagi ada dalil, ada hujah. Kalau kita masih butuh dalil, masih butuh hujah, keberadaan Allah itu gimana, itu namanya baru proses kita akan bisa usul. Kalau kita sudah melihat dengan mata hati kita dengan jelas, oh Gusti Allah seperti ini, Gusti Allah sifatnya ini, dan seterusnya, niku jenengan pun usul. Nggih. Dan oleh karena itu maka tidak bisa dilihat dengan mata, karena Allah itu mukhalafah lil hawadis. Dan karena itu pula kita tidak bisa bersentuhan dengan fisik, karena Allah itu mukhalafah lil hawadis.
Nah, ini ada pertanyaan, nah bagaimana kita bisa melihat Allah? Wong Allah itu mukhalafal hadis, bisa dilihat hanya dengan hati. Jadi makanya ndeloke kudu kalih hati, ora karo mata ini. Lah terus carane piye ndeloke? Saman usul sik wong ngerti carane piye nih melihat Allah dengan mata hati. Subhanallah. Sesuatu pertanyaan jenengan itu sesuatu yang tidak bisa dibahasakan. Sama sekali tidak bisa dibahasakan. Monggo marilah nanti kita tekuni, kita kalau kepengen usul pada Allah, ya semuanya mestinya harus punya keinginan untuk bisa usul pada Allah. Ya kadang-kadang seperti kemarin kan dikatakan, kita jangan putus harapan sekalipun banyak virus-virus, sebab Gusti Allah akan bagi Allah kita dimasukkan, kita digotong di tempat-tempat yang suci itu bagi Allah tidak kesulitan. Kalau kita menganggap bahwa diri kita mustahil akan bisa usul pada Allah, berarti menganggap kelemahan terhadap kudrohnya Gusti Allah. Monggo mulai kita gagas sedikit-sedikit, nyampe kita gagas ide Gusti Allah sifatnya ngene. Ya dari sifat-sifat Allah Rahman Rahim Kudroh Irodah itu kita gagas, kita masukkan buktinya ini nanti kita akan tahu siapa Gusti Allah, akan melihat, akan sampai kepada Allah, tetapi bi'aini basiratina, dengan mata hati. Ini sama nek kurang percaya ngeten misalnya nggih, sampean melihat hal-hal yang ada di depan mata kalian, tapi mata kalian tidak bisa melihat apa yang dilihat oleh hati sampean. Hati sampean sekarang ini bisa melihat seorang wanita yang ada di Jakarta, nggih mboten? Hati jenengan, nggih mboten? Tapi mata sampean tidak bisa. Niku sebuah contoh. Karena ya hati, ya kita kurang begitu mengenal pada hati kita sendiri. Jadi sifat-sifatnya kita kadang-kadang pangkling. Kang mongko setiap harinya kita menggunakan pandangan kita lewat hati itu. Ini tadi yang saya angkat itu adalah contoh yang kecil saja. Kita tidak bisa menggambarkan sikap perilaku yang baik yang ada pada seseorang misalnya, tapi hati kita bisa, cuman kalau diomongkan enggak bisa. Nggih mboten? Pun sampean tak takoni bocah iki ayune kaya apa to? Cahayu iki kaya apa lah? Niki sing gampang-gampangan biasanya. Mata sampean melihat niku mau mengurai niku kangelan, tapi dalam hati sampean bisa bicara. Oh, gini. Saman weruh sing jeneng tresna niku napa? Saman iso weruh. Tapi manah sampean sing weruh. Nggih mboten? Gambarane kados ngaten niku. Jangankan itu sama-sama napa menika panca indera. Jangankan itu di luar panca indera, sama-sama panca indera men kita ndak bisa pembahasakan. Saman iso menggambarkan rasane enake mangan duren ndak bisa. Saman bisa membahasakan enaknya dengar suara Umi Kulsum ndak bisa. Nggih mboten? Ndak bisa. Nah nikulah gambaran kecil seperti itu, apalagi hati. Apa meneh hati. Maka orang itu bisa juga diam aja tapi hatinya bicara, bisa juga. Nah niku nek didawak-dawakno ya karang ati mosok ora nyambung. Nggih. Nah niku ten swarga niku nek ahlus sunnah wal jamaah niku saged ningali dengan mata telanjang. Tapi ten rika dikandhake wallahu alam kaifiyatuh. Gusti Allah yang ngerti piye carane. Sebab niki namung berdasarkan hadis mawon.
Untuk diurai niku mboten saged mila ten mrika mangkin tunggu mawon sama nek mlebu swarga. Nah. Tetapi yang jelas ini perkiraan saya. Makrifat kita kepada Allah di surga itu tergantung makrifat kita sekarang ini. Nek makrifat kita titik, nanti paling-paling kita melihat Gusti Allah ya bisa juga dibalik satir. Tapi kalau makrifat kita penuh itu bisa juga dengan plus tanpa ada halangan. Niki namung perkiraan kula, Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Usul bil ilmi atau musyahadah bi anil basirah itu bahasanya banyak sekali. Wa yu'abbaru an dzalikal ilmi bil musyahadah bisa juga. Nek ana tembung musyahadah marang Gusti Allah ya artinya al ilmu bihi bi aini basirah. Enten tembung ilmil yakin, enten tembung tajalli, enten tembung faidir rahmani niku berarti usul marang Allah. Tembunge wa ta'arrufil iyani wa dzauqil wujdani niku namung bahasa-bahasa mawon. Intine sami kalian al ilmi bihi ai ila musyahadati bi ainil basirah. Intine niku. Dadi mula nek enten bahasa-bahasa niku mboten usah kaget. Nggih sami maknane nggih musyahadah bi ainil basirah sami niku. Kadang-kadang di bahasane para ahli tasawuf niku ngolah-ngalih. Wa ahlu syuhud mutafawitun, orang-orang yang ahli ningali Gusti Allah dengan mata hati niku berbeda-beda. Jadi tidak sama, tidak seragam. Wa minhum may yahsuru lahu tajallil af'al. Sebagian dari mereka ada yang bisa melihat Allah dengan tajallil af'al atau melalui tajallil af'al. Ketoke napa ingkang dipun kersakaken dening Allah, napa ingkang dipun laksanaken yang dikerjakan oleh Allah. Niki awal tajalliyat. Bagi awal-awalnya kita bisa melihat Allah bagi ahli syuhud. Dadi tiyang menawi sampun ngeten niki melihat tajallil af'al, yahsululahu tajallil af'al. Pertelane penggaweane Gusti Allah. Niku dia lupa dengan pekerjaan sendiri. Dan lupa juga dengan pekerjaan orang lain. Membahur, yafna itu namanya lebur di dalam pekerjaan Gusti Allah Ta'ala. Maka dia tidak akan bisa melihat falaya rafa'ilan illahu. Tidak ada orang yang berbuat kecuali hanya Allah yang berbuat. Sampai napa? Misalnya sampai bahasa sing sing gawe sampai babi lah lihat. Babi ini sing gawe kan Gusti Allah. Tapi kita ndak boleh. Gusti Allah sing gawe setan ngoten kurang adab. Hakikate nggih Gusti Allah sing gawe. Mun cetha-cethanan mawon. Nah, di situ itu kita melihat kalau ada orang berbuat apa-apa selalu kita lihat bahwa itu adalah pekerjaan Allah. Itu adalah perbuatan Allah. Angin tiup ke sana, tiup ke sini, ada lesus, ada lindu, ada kita jalan, ada kita tidur. Itu semua adalah perbuatan Allah. Isa sampean nglebokke paham kados ngeten iki. Nah, repot nggih niku nek ten Iqadul Himam, wah cetha banget niku. Nggih, jadi ini mulakno segeradakan kita yang merasa aneh karena kita memang belum tajalli. Rada repot bagaimana kita bisa tajallil afal wong kita husul kita musyahadah Gusti Allah saja belum. Nah musyahadah niki yang dikerjakan musyahadah Allah itu lewat bisa juga sampean memahami bahasa semua pekerjaan itu adalah yang melakukan Gusti Allah. Niki diplaske mawon nanti sampai sama napa-napa lah niku Gusti Allah sing mengerjakan. Pekerjaan kita, pekerjaan orang lain itu melebur pada pekerjaan Allah. Sebab innallaha khalaqakum, Gusti Allah niku khalaqakum wa ma taf'alun. Sinten sing apal Quran, enten ayatnya tentu. Gusti Allah yang menjadikan kalian dan Gusti Allah yang menjadikan apa yang kalian lakukan. Pun benar usah diingkari. Kalau kita tidak bisa memahami ya memang kita belum sampai di sana. Nah, makin kedua niku ada yang namanya wa minhum may yahsullahu tajallis sifat.
tampaknya sifat Allah. Jadi wusul kepada Allah itu melihat sifat-sifat Allah itu dengan nyata. Udah. Kalau melihat Gusti Allah, sifat-sifatnya Allah itu dengan nyata, maka saya bisa yakin orang itu pasti ada rasa takut dan ada rasa senang. Nek wong niku pun ningali sifat-sifat Allah dengan hatinya penuh, orang itu hanya punya dua sifat. Nek ora wedi ya seneng. Kita wedi karena apa? Karena Allah itu zat yang paling ditakuti. Gusti Allah niku zat sing ngersakake, menapa ingkang dipun kersakake niku paling ditakuti. Paling meresahkan karena sifat Allah kok meresahkan. Kita kaya apa ngene, nek memang kehendak Allah itu kita min ahlinar ya ahlinar. Mencethake mawon kados dene hadis pertama, misale kowe wis dicap ahlinar, saiki ibadah sak kapokmu, kedelalanku akhir cerita kita itu akan menjadi orang yang syirik. Nah, niku sing yang dikhawatiri seperti itu. Apa kehendak Allah kepada kita? Nah, mula nek wong niku mun teko tenan, ya pasrah. Seringkali kula mengatakan besok nek mlebu neraka ora usah gembar-gembor. Nah, napa? Yes, niki kersa jenengan, malah kira-kira sampean iso dintaske timbangane kakean punika. Wis meneng wae kersane Gusti Allah. Dan itu paling sulit seperti itu. Kita melihat tajalli sifat. Kita senang unsu dibahasakan di sini adalah maqamil haibah wal unsi. Karena jamal Allah, sifat jamal Allah itu juga banyak sekali. Allah Rahman Rahim, Allah yang menurunkan hujan, Allah yang selama ini baik pada kita, Allah yang mengatur, Allah yang maha bijaksana, sehingga hati kita menjadi tentram, tenang. Tapi kalau kita melihat sifat itu tadi, maka hati kita ada rasa takut. Nah ini, jadi memang mungkin awalnya ada guncangan-guncangan di dalam hati kita kalau kita sudah tajallis sifat. Nah niki barangkali sampean kalau merenung itu bisa menemukan ini, tapi masih perlu ada dalil, ada burhan. Berarti belum wusul, masih dalam proses. Saman gagas mawon mangke ketemu tengok-tengok. Awakku kaya apa? Melebar sedikit ke kanan kiri, kejadian-kejadian ini. Apapun bisa sampean untuk jadikan petunjuk menuju kepada Allah. Nah, ada beberapa keistimewaan pada makhluk-makhluk Allah yang menghantar kita menuju kepada Allah. Nggih, kula kan muni piye wong ngeten iki. La wa minhum mayyarqa ila maqamil fana. Sebagian mereka ada yang sudah meningkat ke makom fana. Makom fana itu sudah melebur di dalam batinnya, itu sudah ada anwarul yakin wal musyahadah, cahaya-cahaya yakin dan cahaya musyahadah. Pun tiang niku kalau sudah sampai pada tingkatan ini, fayaghibu fi syuhudi an wujudi. Dia dengan wujudnya sendiri saja sudah lupa. Gaib, semuanya wujud hanya Allah. Nah, nek pun dugi ngaten, mila sama nek krungu cerita-cerita, sering baca Tobaqatul Aulia, cerita-cerita wali, niku aneh-aneh. Termasuk banyak sekali itu di Ihya, itu cerita-cerita wali yang seperti ini. Ya karena memang mereka sudah ada pada makom-makomnya sendiri, yang bila kita melihat dari bawah ini tampaknya diukur dengan akal kita itu ndak nyampe. Kalau kita ndak hati-hati malah kita ndak percaya. Nah mungkin niku termasuk tajallidzat li khawasil muqarrabin. Dan nek pun tajallidzat niku makitan makom fana sudah sampai kepada tajallidzat, niku orang sudah sudah lupa pada dirinya sendiri, sudah lupa apa yang dihadapi, sudah lupa ketemu saya dengan siapa, adanya cuman pada Allah. Sehingga kalau ditanya kadang-kadang ngomongannya nyeleneh sapa ya Gusti Allah, sini kono sapa Gusti Allah. Memang sudah melebur.
Ning kantongmu iki anane mung Gusti Allah tok, ora ana liya-liyane. Satu ketika akan seperti itu. Tapi ini masih dalam proses. Engko nek wis dadi panjen orang itu dikendaki makin menjadi makom bakok niku ten bahasa kemarin niku mangke akan dikembalikan lagi normal seperti biasanya, tapi dalam hatinya sudah paham tentang itu. Nah ngaten. Mangke enten namanya rubah lagi, namanya rubbatu hakul yakin. Wah, lah kalau sudah sampai hakul yakin, kalau tadi kan bahasanya ilmil yakin. Hakul yakin ini yang tidak ada batasnya. Dan konon di dalam kitab ini diterangkan, kita orang setinggi apapun derajatnya akan diberi rutbah hakul yakin itu hanya dalam waktu sekejap. Lamhun wa wasaroyanu nuril musyahadah fi kulliyatil abdi. Rutbatu hakul yakin itu, nur musyahadah itu nanti akan menyentuh semua tubuh kita sampai pada roh kita, hati kita, nafas kita, wadak kita akan merasakan nur musyahadah hakul yakin ini apabila kita sudah sampai pada tingkatan itu, dan ini tidak akan lama dan disebutkan sebagai a'la rutbatil wusul, derajat yang paling tinggi. Kata di dalam kitab Awarifil Awarif Ma'arif, apabila hakikat itu sudah nyata, maka hamba itu akan tahu sifat-sifat yang sempurna. Nah, ini saja baru awalu manzil. Jadi awal derajat kita makrifat pada Allah. Yang selebihnya tidak akan bisa orang sampai tahu selagi di dunia ini. Tahu secara lengkap, secara sempurna tentang Gusti Allah. Sekalipun di situ akan meniti tahapan, sekalipun sampai menghabiskan umril akhirah al abadi, tidak bisa. Inilah maka Gusti Allah karena mukhalafah lil hawadis, tidak akan bisa kita jangkau. Semakin tinggi terus kita akan belum bisa nyampe melihat Allah, hakikatnya Allah. Hanya dengan hati saja kita bisa melihatnya. Lah ini sing dikarepake niku al ilmu billah tapi biainil basirah. Nek pancen orang ngono sing dikarepake wa illa niku maksude. Nek pancen sing dikarepake iki kok secara hakiki muta'aruf, ketemu biasa yang sudah sering kita bahasakan ini, zat jisim maka tidak sah, tidak bisa. Gusti Allah maha agung, bersih, maha suci. Untuk bisa ketemu sesuatu, Gusti Allah ketemu sesuatu itu ketemu Gusti Allah secara fisik itu mustahil karena Gusti Allah mukhalafah lil hawadis. Lah niki yang ini nanti ada nyerempet jawaban pertanyaan yang ditanyakan oleh Mbah Kiai Mukhlis tadi seperti itu. Nah, itu hanya di dalam hati mawon bisa. Ndak mungkin. Nah, monggo terserah. Kesan sampean apa dalam pengajian makalah ini? Wingi-wingi gampang dirasake niki angel nggih. Nggih karena bahasanya bahasa hati, bahasanya bahasa makrifat. Ya, bahasanya bahasa wusul. Mulane ana wong muni aku wusul karo Gusti Allah niku ya yang bisa memahami hanya hati, hanya batin. Ora iso nganggo lahir wah wong wis wusul maring Gusti Allah, macane Quran kenteng paso terus, zikir terus urung mesti. Niku persoalan pengetahuan hati. Lajeng kurbu kaminhu antakuna musyahidan likurbi. Kedekatanmu pada Allah atau kedekatanmu dari Allah niku apabila sampean ngrasakake nek Gusti Allah ki cedak. Nek sampean wis ngrasakake Gusti Allah iku cedak, berarti kowe cedak karo Gusti Allah. Ya niki bener lagune Omar Rama. Aku jauh, engkau jauh. Aku dekat, engkau dekat. Memang niki dirasake ten niki.
Ini perasaan. Sebenarnya kalau Gusti Allah itu tidak jauh, tidak dekat, selalu dekat. Gitu. Sebenarnya Gusti Allah itu selalu. Nah, kalau dibahasakan seolah-olah seperti itu. Itu bahasa sepihak dari kita. Aku jauh, engkau jauh. Aku dekat, engkau dekat. Sebenarnya antara kita dan Allah nggak ada jarak. Yang membuat kita Allah ada jarak itu karena mayadinun nufus nanti akan datang. Karena ada medan nafsu yang ada pada hati kita inilah membuat seolah-olah Allah itu jauh dari kita. Padahal Allah itu nahnu akrabu ilaikum ilaihim yo ilaina ila sapa wae min hablil warid. Nah, daripada gulu niki konon anggota kita yang paling dekat pada diri kita adalah gulu iring ini, apabila ini terpotong kita akan mati. Nah, paling dekat pada kita. Nah, lebih dekat itu Gusti Allah pada kita daripada hablil warid. Nah, kenapa menjadi jauh? Karena ada medan nafsu. Kenapa kudu ono istilah suluk ngambah dalan ning Gusti Allah, mlaku nuju ning Gusti Allah, iya karena nafsu. Artinya kalau nafsu itu kita hilangkan, udah ndak perlu ada jarak. Gusti Allah ora ning Mekah. Gusti Allah ora ning nggon sepi-sepi apa meneh ning kuburan-kuburan, mboten Gusti Allah ndak di sana. Gusti Allah ada pada diri kita, ada pada hati kita, tetapi kita menganggap jauh karena ya nafsu kita yang menolak, nafsu kita yang enggak mau. Sebab Gusti dekatnya pada Allah pada kita itu adalah kehendak malaikat, sedangkan kehendak setan itu agar kita selalu jauh pada Allah. Jadi nek sampeyan rumangsa kepengin weruh cedak karo Gusti Allah, iku kapan kowe wis ngerti nek awakmu wis cedak karo Gusti Allah. Kalau kok aneh, lha piye carane? Nek awakmu wis rumangsa ning ndi kuwi diawasi karo Gusti Allah. Ning ndi ana Gusti Allah, iku lagi mangke sampean kena diarani wong sing cedak marang Gusti Allah. Maknane niku ngaten. Qurbuka minhu antakuna musyahidan liqurbihi. Dekatmu pada Allah itu apabila kamu tahu bahwa Allah itu dekat. Kalau kau tahu Allah itu dekat, berarti sampean ora wani piye-piye, maksiat ya ora wani, merasa bahwa sama diawasi oleh Allah. Nah, saiki tak takon, sampean cedak mboten kali Gusti Allah niku? Ndak bisa cedak karena kita masih berani mentengkelek di hadapan Allah, masih berani maksiat pada Allah. Nah, nek sampean rumangsa wis cedak karo pangeran, nggih sampean selalu merasa Gusti Allah ngawasi aku, sehingga tata krama kita di hadapan Allah itu ada. Kita kan ndak tata krama babar belas karo pangeran. Ya, wani joget-joget, wani macem-macem maksiat. Apa ana ning ngarepe Gusti Allah keplek pak ngono mboten enten. Ngarepe Gusti Allah mboten enten. Nanti kujenengane ora tata krama nek niku nuduhake nek sampean niku durung cedak maring Gusti. Sebab sama nurung rumangsa cedak karo Gusti Allah. Bahasane diputar-puter ngene iki intine nggih sami mawon nggih. Dados mboten kok cedak dalam arti secara fisik Allah cedak karo kados gambaran jenengan mboten. Sebab Allah tidak bisa digambarkan secara fisik, tidak bisa diilustrasikan, tidak diimajinasikan, tidak bisa. Gusti Allah itu harus tetap pada posisinya bahwa Allah mukhalafal hawadis. Kita tidak akan bisa mengimajinasikan sesuatu yang tidak mukhalafal hawadis. Masa sampean keliru watak Gusti Allah ngene-ngene. Mboten usah. Itu godaan setan. Sehingga dipesan kalau Kanjeng Nabi, kowe engko nek ditakoni sapa pangeranmu? Gusti Allah. Sing dadekke kowe sapa? Gusti Allah. Lah sing dadekke Gusti Allah sapa? Meneng rasa jawab. Nek wani dikampleng wonge, nek ora wani wis meneng wae lunga. Kuwi setan sing arep ganggu atine sampean. Lah ngoten niku ngeten. Angil nggih, ruwet nggih. Nggih. Pun insyaallah mangke lambat laun kita kalau mau tafakur itu akan ketemu. Al-Fatihah.